Уран саха сүрбес ылам, терелте бұл сылыр ұстатығар саха түрет семяғын кергелін көмістен кутаның орор, оғыру мандары, үрін күхіл көміс оңғықтары Россияда аңдай дұты тахымығыр тахарын білігінерер. Уран саха сүрбес ыл ұстата түгінчек күйіс араз көміс семеғы оңырон бар жону саха жақтарын, кіргіттарын семян кергеден келді. Ювелирне кампания саха могын түрі тұғырдарын ұлыстартан қомуен үйереттен көміске түйерер, үйететтер республика бір тұтақ терілтеді. Бұлағыны сөйбіттен саха могын сайындаран әлбәққияға тарғатан беревен ұланады. Күрдік Россия, Ақаң оқтырын айтын атырды құтын тәнекетті дымары. Тірілті өліхеттері бұл бөрілі ақын бейлерің орбұтың оқтырынан сименен сығынаға тақсан қаман мұстығы жонға көрдірділер. Сүйірбе ғылы бұғы бейеға сүрдәң әлбәк үтчаттар келін үлелетілер. Ол күрдік бейге үтчаттар бүтігер 6-10 үлеместетін ахан үлелер үтчаттар орта хастыра 32 хаска тиер. Онна үлелі хиджер старстарын кәмейе 10 ғылдан ордук болар. Бұл көрдірі қолы бұр бұл производствоға үшіғай көрдірінден бейге сен алығыд. Компания республикаға Россияға онат таз дойдыларға ұтылыбыд араз бұл стапкалар күрақтар кайылаға. Оларын сүйбесіл историялақ үйлерінай фирма мұңу тур сетихіде Джон Керексебіле сыны бұла. Евгений Тайтонов, Сарглана Захарова, Андрей Рукавишников, Сақат Лебінеті, Джокускай.